Ya todos la conocen, una banda que hace 4 años que está y el rescate no muere nunca, porque la buena nunca moría. Así que un aplauso para el pueblo que se ganó el respeto de Uruguay, Argentina, Bolivia, Perú, Japón y Suecia la semana que viene. Tailandia, ni te digo. Yugoslavia. No, Suecia necesita más. Iba a la escuela por la comida. Seguimos con lo. Y seguimos, no paramos. Yo te voy a contar una cosa. Sí. Hay una canción tuya que empieza como un relato. Esto me lo dijeron. Ustedes saben, les quiero contar una cosa. Para que me agarro. Yo estuve practicando un relato toda la semana para ir a la 15 y hacerlo. Hay un tema que hizo el pueblo para Luisito Suárez, que dice Los Clavos. Y arranca así, te lo voy a cantar con sonido la cosa. Mirá. Ahí va tomando la pelota Sebastián Pereira. Levantó el centro, tiró falta. Tiro libre Paraguay. Llegó a la que recuerda salir de país. Nunca recuerdo que se va a traga. Ahí va, pará. Puso la pelota en el piso. Le va a pegar Sebastián Pereira. Avanza 10, 15, 20 metros. Está, tiró. ¿no? Es igual a Goku este color. Se transforma. Seguimos con los. Seguimos. Nos ponemos románticos. Un poquito. Mirá, la mano arriba de las chicas solteras esta noche, las chicas solteras. Perdona a los padres. No vamos a saber que son solteras. Tranquilo que son solteras. Claro. La mano arriba de las chicas solteras. Nos ponemos románticos, lo van a matar el colo. Porque hay muchas chicas que han cambiado, colo. Sí, muchas cambiadas. Séntate. Todo tuyo. Lo ponemos un poquito romántico. Para tumba que me ¡Pumba! Sale. Para tumba sí se dice así. Al parecer dijeron que no te acuerdas de mí. Ya me estás acercando a tu corazón. Así, vale. Tú eres la que lleva la muda como una flor. Ahora viste el cheta y te queda mejor. Yo no necesito que contarlo compartir. Aunque una vez se queda conmigo, fuiste feliz. Y te lo dejaste de oír. Que no te extraño, vamos, dice. ¿Quieres dejarlo? Lo que ya y te machino, pasó yo, quizás solo que